wazifumu lero ndabwera ndi nkhani yake yokhuzana ndi mtsikana uyu. Mtsikana ameneyu dzina lake ndi Memory Chidembo, amachokera ku Malawi ku Lumpi. Mtsikana ameneyu amakhala mu Johannesburg. Mtsikana ameneyu sindimutchula kuti Hule. Mtsikana ameneyu ndimutchula kuti Crook, koma nkhani yake ndi yofanana ndi ya Judith. Ndero panga video imeneyi ndi cholinga choti anthu amene mukumudziwa kapena anthu amene mupanga naye chibwenzi mukhale mukudziwa zokhuzana ndi mtsikana ameneyu. Mtsikana ameneyu amakhala mu Jonzi mmene ndanenera muja. Mtsikana ameneyu wakhala mu Jonzi ndi akucheza pa Facebook adakumana ndi mnyamata wina amene amatchedwa Philip Halawa. Philip Halawa amachokeranso ku Lumpi. Anthuwa adayambocheza mpaka na chibwenzi chinayambika. Chitayambika chibwenzi, Memory adayamba kumuwuza Philip, uziwa chani, ine ndikukhala mu Jonzi ndipo kumene ndikukhala kuno ndikukhala ndi sister wanga, komanso ndikuvutika kwambiri, chonde ndipezere ntchito. Philip anati okay chabwino be, usavutike ndipezera ntchito. Anatenga ndalama anamtumizira transport. Memory adafika ku Cape Town, china chilichonse chinali bwino. Anthuwa adayamba kukhala ngati banja. Philip anampezera ntchito Memory ya ku Sleep In. Memory amapita ku ntchito kuja amagona komweko. After 2 weeks amabwerera ku khomo. Ndipo khomo amakhala Saturday and Sunday, kenako apitaso. Ndi zimene ankapanga. Ndi wiki yatha Memory anabwera. Atafika pa khomo china chilichonse chinali bwino. Philip anamuwuza Memory, uziwa chani be, ndagula ma groceries, ndofuna uwatumizire mayi yako, komanso ndagula phone iyi, ndofuna uwatumizire mayi yako. Memory adalosangalala pozindikira kuti Philip waonesa chikondi kwambiri. Memory adatenga phone ija adayika simu kadi yake. Akugona anthu wa usiku, phone ya Memory idayamba kulira. Phone ya nyuwani ija. Memory adaona kuti Philip ali pambalipa, adakanika kuyankha phone ija. Zosalira zake Philip adamfunsa mkazi uja, na bwanji sikuyankha? Memory adanena kuti namba imene sindikuidziwa. Zosalira zake Philip adayankha phone ija, hello. Munthu uja atamva kuti ndi mawu achimuna anadula phone ija. Zosalira zake anatumiza message, Memory iweyo ndiwe Krugu, Memory iweyo ndiwe Hule otheratu, ndipo ndiwafikadi pa Jonzi, ndipo anyamata ambiri uwageradi matendawo, ndipo ndalamazo uzipangadi. Philip analodabwa, kodi mnyamata ameneyu atanthauza chani? Komanso Memory adanena kuti namba imene sakuidziwa, koma munthuyo akumudziwa Memory, zokhala bwanji? Adayamba kumfunsa Memory, umati namba imeneyi sukuidziwa koma munthu yakudziwa, ndipo mmene atumizira ma message amenewa zikuoneka kuti iyeyo ndi iweyo mumakumana, zokhala bwanji? Memory adamuwuza Philip, chonde be ndikhululukire, chimenechi ndi chibwenzi changa chakale. Philip sanazitengere serious, adazisiya. Anati okay chabwino, anasiya Memory uja. Anakhala tsiku limenelo Saturday, mawa lake Sunday amakhalaso. Kenako anthu anambotenga mapicture ngati banja. Mapicture ake ndi amenewa, omwe ndi nyumba mwa Philip. Atenga mapicture aja, Memory ndi Philip anatenganso mapicture ena limodzi ngati banja. Zosalira zake Memory adakozeka bobo, adapita ku ntchito. Philip nkuti munthawi imene amasamba Memory adapita ku akaunti kwa Memory, adapanga post mapicture aja, koma Memory samadziwa. Ndi Memory atafika ku ntchito wakhala aone ku Facebook, anaona mapicture aja anapangidwa post. Zosalira zake sizinamsangalatse chifukwa chakuti iyeyo amapezera azimuna kudzera pa Facebook. Ndi pamene Philip adapanga post mapicture aja zidakhala ngati wampherantsika. Zosalira zake adakwiya kwambiri, adambloka Philip. Ndi Philip akayimba phone samayankha. Memory zingati anangopeza njira yopezera ntchito komanso yofikira ku Cape Town ndi cholinga chakuti apange zimene akufuna kapena kuti apitirize za uhule wake. Ndi ndabwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga choti anthu ena ake mutengerepo phunziro, makamaka kwa anthu amene mmapeza azikazi ku Joburg. Choti muziwe ndichi, anthu aku Malawi amene ali ku Malawi amakusekana anthu aku Joburg. Amati ngati kuli anthu opusa kwambiri ndi anthu aku Joburg. Choyamba mumatumizira azikazi pa Facebook ndalama ku Malawi, azikazi oti simukuwadziwa. Zimakwatira azikazi oposa msinkhu wawo, zimakwatira azikazi asinkhu azimayi awo. Endi ndi zoonadi. Muziona chinyamata ambiri amene amachoka ku Joni akapita ku Malawi sachedwa kumwalira chifukwa chakuti ena amapita kuzimabango. Kuzimabango ndi kumalo kumene mapezeka azimayi ogulitsa, koma azimayiwo ndi akulu oposa msinkhu wa mayi yako, ndi nkhalamba zotiratu. Koma anyamata aku Malawi amapita. Anyamata aku Malawi apanga chibwenzi ndi azimayi akuluakulu ku Jonzi. Ndi anthu aku Malawi
akamanena kuti anthu aku Joni ndi opusa ende ndi zoonadi. Sizaboza gezi, chinsazo nchimenechi. Amanena kuti nkhuku yowera sagula pansika, choti muziwe ndichi, dziko la South Africa ndi pansika. Nde iweyo sungakwatire mkazi ku Joni komati ndapeza banja, ndekuti ndiwe chisilu mutu wako sumagwira. Chifukwa chakuti ngati mkaziyo banja linamkanika ku Malawi ndikubwera ku Joni, iwe nkumayembekezera kuti mkazi amene ndikamkwatira akhala wanga ndekha, ndekuti iwe ndi opusa. Chifukwa choti ku Joni kuli ngati pa bala. Sungatenge mkazi wa mbala kukamuyika pa khomo pako, ndikuti iweyo mutu wako sumagwira. Ndi chimodzimodzinso mmene timaonera ife anthu aku Malawi, anthu amene ali ku Joni. Timaona kuti ndi opusa chifukwa chakuti amakwatira zikazi amene ali ku Joni. Tsono ku Joniko kuli ngati pa bala, chifukwa chakuti wina aliyense anapita kosaka ndrama, wina aliyense anapitirako ndi mavuto ake. Nde iweyo kukumana ndi mkazi uja sungamuyembekezere zoti mkaziyo andikonda, chifukwa choti mkaziyo asaka ndrama. Nde angathe kukonda azimuna 10 or 5, ndipo azimuna onse aja ndikumapasa chikondi, ndikumaonetsa ngati ali pokha, ndipo zimenezo mkazi amakwanitsa. Ndi zimenenso amapanga ndani? Mkazi ameneyo amampasa chikondi mkulu ameneyo. Iye amuna ngati alipo yekha koma alipo ambirimbiri, chifukwa chakuti mkaziyo ndi wa bizinesi. Azikazi ambiri amene ali ku Joni zazibwezizi anazisandutsa bizinesi, amakhala ndi azimuna 10 chifukwa chakuti iwo sakufuna kukalowa ku bala imene ndi private sector yomangokhala ndi zibwezi zambirimbiri. Iwonso ndi mahule, uhule wake amangokhala zibwezi zambirimbiri, ndi zimene amapanga. Koma iwowa ndi mahule ambala ndi chimozimozi, angosiyana malo. Nde iweyo umatenga munthu wa private sector kumkwatira, ndi chimozimozi watenga hule ku bala wamkwatira, koma iwe sukudziwa chifukwa choti iwe ndi wopepera. Chifukwa chakuti munthu wanzeru sangakwatire mkazi ku Joni. Boza zedi, boza zedi. Pokapoka mwina mkaziyo anapita ku skulu, kapena kuti mayi yake akhala ndi mayi yake, ndizomveka popo. Koma mkazi kuti wachoka pa Beitbridge eka wapita ku Joni ndi cholinga choti akathane mavuto ake, iwe nkumankwatira mkazi ameneyo, ndikuti iweyo ulibe nzeru. Ndi zinazi oyipa sakaziwa, oyipa ndi ife azimunafe, ndi amene tikulakwitsa, chifukwa chakuti tikumakatenga mkazi wa mubala ndikumayembekezera zoti mkaziyo akhala wapa khomo. Wakubala ndi wakubala. Akuluakulu, ngati mufuna mkazi pitani ku Malawi. Mukafika ku Malawi kuja dekhani, mfufuzeni mkaziyo, mkwatireni. Mukamkwatira osangomubweretsa ku Joni, mpaseni mimba, mpaseni ana awiri, kena kumubwereseni ku Joni. Chifukwa chakuti mukangomubweretsa ku Joni, ngati mkaziyo ali obebeluka, ena akunyengerani, ena akutengerani mkazi uja. Komano munthu ngati akutengera mkazi oti ali ndi mwana wako, iweyo sumakhala kape, kapa amakhala iyeyo, chifukwa chakuti akulera mwana wako, chifukwa chakuti akudya ma leftovers, akudya zosalira. Ndi iweyo anthu amakulemekeza. Komanso mkazi uja amavala chironzo, chifukwa chakuti anthu akamuona amati taone nawo anasiya bambo wanawo. Mkazi uja amalandira chironzo. Ndi iweyo makhala shasha, kwina kulikonse mmene upitako anthu amakulemekeza. Zimene zili zinthu zabwino. Akuluakulu, ndi bwino pita ku Malawi kukatenga mkazi, kusiyana kuti muzitenga zazikazi zogwa nchiswe kalezi. Lekani, lekani.